Karbi ansi kachesorsa, Karbi ansi kacheputot, Karbi ansi kachingnekchoi. Lason abang ke klemkledet si kimi pusi neli pini bangphli kere isi adai kave pin laso pirthe pen kedam nang laso kachekimo amei alongsi pu. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli village erot ta, neli village erot ta, Karbi kur pholong te isivet. Lijang, Hanjang, Krungjang, Tungjang, Ijang, Karbi kur pho ke isivet lo. Kalima kalang, nangli vi ta Karbi, neli vi ta Karbi. Sa non abang ke Karbi atum ke inut banghini ketheknei kerenei pu kachekrong abang pu bangphi atum chingvai nang, chingsai nang, krungsai amei do nang, hadak le chethan chimung nang, kejokche kelele an tame hadak le chepekeng nang pu amei ke nangdundepo, je rong dampo, amethang si theknei renei pu kachekrong abang pu bangphi atum ke kaita. Charchim Prisek arong along kedamtang 2500 aningkan niphai 17 arni adai kave pin pen Karbi arat atum apran kedamdun nang arni pini Karbi Anglong arat kedo-an kachikimosi ningduk amelur kaipon. Lapen adim aklong keledunde atum an sitame methang methang ahem alongsi chikimopon. Pini Charchim Prisek along Team Karbi Anglong pen sitame chetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Charchim Prisek along kepangthir-et pen kebiponji aphan lapen kelang ari ron kepadoponji pu akemang pen mir abiri selamponpo lapen kave ason an sitame bor-iponbompo pusi lamchak chepitekang. Lapu APHLC asong along alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen pini Charchim Prisek chikimopon arni along pen kaningjepon kedamtang aningkan ningkan lo bonsitame lapuson kachikimoponbom pusita pini arni anta komat atumsi Karbi arat bang 41 atum aphan apran ke-en ma nep ingnangnedet, lasi prapjin pen CBI inquiry ponnangji pusi ningjepon. Hemprek kehang, mane District Council kehang, itum ta district nangji pu kehang. Halaso kehang apinpo, karlitang Sarsing Teron Nangkung Hangpe, Maiphu, Semson Sing Ingti, Konchunbang pen chenglok, Songbe pen chenglok, penan Raidang Ingti pen chenglok, halahai District Council nangji itum ta. Karbi atum ta methang jutang juba do. Karbi atum ta methang penang sumpot do. Karbi atum ta methang elam iki do. Karbi atum ta methang adhorom do jat do pu kamatha. District nangji pu kehang cheng abang pu bangphi atum pini laso pirthe pen arnam plangelo. Halahai atum lin pen chenglok. Lapen 1986 a-movement ahut Hemprek kehang ajoine pen laso pirthe pen kache-o nang, nokbepi nokbepo atum aphan, Kon Rongpi, Dhiren Rongpi pen chenglok, Karbi Lo Kacharli Asong, halaso itum Central Committee klem rapet, TDP amei along itum do rapet, abang pu bangphi pen chenglok, Kari Kropi Hamren along kithi nang, Badong along Sodro Sing Tisso aphan adai kave pin pen Hemprek amendment kithi nang, Dongkamukam along Bida Gram Sabha apran arnut pen Hemprek amendment ajoine pen lahai atum aphan kachikimoji aphan isi akumlin dak Prisek along bite meji ma pu neli krimsa bai prapjin pen hangji, me pulote halaso district along pen non an ladak ko-an abang pu bangphi ma doma, dak Charchim along bangphi kerai si adai kave pin pen kithi nang, lapen ke Rengma Naga pen kachopoham ahut Hideka Rosong atum apran kedam nang, Kuki Karbi Hideka Rosong atum pen ilitum rat atum kepho nang, laso pirthe pen kache-o nang, lahai nokbepi nokbepo atum aphan akumlin dak along vet bira pete meji ma pu neli krungsai abai hang pen chekroi salo pulote, hamphang asong kedo-an chekroi salo pulote, dak Charchim Prisek alongsi kebiponji aphan neli bor-iponpo pusi nangtum aphan bai dak laso. Karbi ansi kachesorsa, Karbi ansi kacheputot, Karbi ansi kachingnekchoi, laso abang ke klemkledet si kimi pusi neli pini bangphli kere isi adai kave pin laso pirthe pen kedam nang laso kachikimo amei alongsi pu. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli village cherot akta, neli village cherot akta, Karbi kurpho along te isivet. Lijang, Harjang, Krungjang, Tungjang, Ijang, Karbi kurpho ke isivet lo. Kalima kala, nangli vi ta Karbi, neli vi ta Karbi. Sa non abang ke Karbi atum ke lo, inut banghini ke theknei kerenei pu kachekrong abang pu abang atum chingvai nang, chingsai nang, krungsai amei do nang. Hadak le chethan chimung nang. Kechokche kethe, kechokche kelele an tame hadak le chepekeng nang pu amei ke nangdundepo. Je rong dampo, amethang si theknei renei pu kachekrong abang pu abang atum ke, kaita Karbi anjan si kachesorsat. Kaita Karbi kurpho among si, humni kapingtong si kethakthak. Kaisi Karbi anjan si kacheputap. Lason abang keklem nangnelo pusi. Dhorom party chipupe pin pensi jongsi ilitum klemlo pulote neli pulo ke, jara sayang neng ta chunvekji. Karbi atum alai ke satum dolo. Karbi atum kipu ke, bangphan sorsa kamintor kaminthe atum ke, ketia ta lang-un-e man-un-e. Lasi alai atum asar vangthe ta do. Phekere aso meme, phekere aso rengre. Phekere aso rengre, phekere aso meme. Sining leng thok ta emehang jara, emehang chero po. Lang ali le thuta ke akong chero po. Kalima kalang don nangle atum. Nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Nangli ta Karbi Anglong si emehang theklo, neli ta Karbi Anglong si emehang theklo. Kechok kechokche an nelitum chepekeng bonbon nang. Labang phlikre isi, ladak Prisek Karchim along atai kavepin atum, laso pirthe pen apran kache-o atum along tame, ilitum party dhorom kipupe pin pen atum talon rapet nang atum, chekimo rapet nang. Ansose laso temon langno, laso huni kanti langno, Karbi Anglong pen kapedamji aphan, Karbi Anglong pen sai pin sai vangji aphan, ilitum ning isipet pen, ingthi isipet pen jongsi dolo pulote ilitum Karbi Anglong ansose munsam dopo, arnisi ke ilitum kemang 1986 a-movement pen chenglok Hemprek kehang, hala tame ilitum chunvekji, lapen border issue tame ilitum ning isipet pen ningsi pen chesorsa se pin pen arjap thik pulote ilitum alongle jokta dak ponone, jokta ilitum aphan, ilitum alongle ke nangthi-un-e pusi neli pini dak bang phlikre isi atai kavepin abang pu abang atum, nokpepi nokpepo atum mane chikimo along neli waidak prasap pen neli ke Charchim Prisek along alangtum pinpur lo neliphan nangpi. Bang phlikre isi adai kavepin atum aphan, okchun pran atum laso pirthe pen aphan pavedetlo, apran endetlo, karnutdetlo, lasi alangtum aphan akarjong rengdok rengni kapedoverji aphan kaike tame nelitum Team Karbi Anglong ahin pen tame dak milur nangchekai verlo. Lapen Hemphu Mukrang Pira Singja aphan ta kaita arnam ardom pilo, alangtum aphan rengdok rengni kedomeji aphan sining angsong. Lapen ke alangtum pinpur alo nangkepi ateng pen neli dak sik solar light pen chenglok, dak open stage pen chenglok, community hall, lapen ke barpi barso kedam aphan pen chenglok, lapen longle chiri pharo isi nangji pulo, ladak committee atum aphan lata neli pini longle patta tame pajir ponlo. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen ningkan esek 17 Phre achiklo niphai kre-throksi arni ke holiday pinangji pulo, lasi government holiday ta lata piponlo. Ladak fishery vote pinangji committee atum aphan pu, latame Karbi Anglong Autonomous Council pen dengponlo, prapjin pen latame kehut ponji aphan pangchengpo. Lapen ke dak Koka along dak abang pen kesang athai nangji pulo, alangtum nangkedemand ateng pen guest house nangji pulo, latame kimponbomlo, non prapjin pen tangpo, ingpupon longpo. Lapen ke dak nangpu alangtum ningkan esek pen Karbi Anglong Autonomous Council pen lakh pho atangka laso katalonji amen pen Karbi Anglong Autonomous Council atangka pen thappon nangji pulo, latame neli pining thapponpo. Lapen moning pen ke laso Charchim Prisek, laso katalon amei atum aphansi lake pajir-ikpo. Lapen ke dak alangtum pinpur alo nangkepi an abang ke isi isi pen kapechun-etji aphan ningkan isi angbong pen bor-i ponpo. Sir, lake damtang election ahut ta Jirikindeng along nang ketang lo, la Kheroni pen Jirikindeng an labangso atovar. Laso atovar abang ke aphrang ke PMGSY retention an lo. Halaso atangka abang ke kilom, mane kuti phlikep ra nerkep lapen ke atovar abang ke Kheroni pen Jirikindeng lo. Sitame retention an pen ama PMGSY 1, 2 tang-etlo, 3 abang ke nanta klemklelang, ajak keding atovar ponpe. Lasi Chief Minister kachechak, neli kachechak ateng pen Chief Minister aphan pusi ladak abang klemklelang, ajak keding atovar ponpe. Lasi Chief Minister kachechak, neli kachechak ateng pen Chief Minister aphan pusi ladak abang ke laso angroi angbong tender call po, dak abang ke kuti phlikep ra nerkep adim kuti throksi ra throk, 76 crore sanction-etlo. Lapen ke hu Jirikindeng tiniali ansi ladak kedopo. Non prapjin pen dak kam pangchengpo. Lapen Hithirui angbong mo heta neli chingkilang dak tender call po. Pini dak niphai kethroksi, dia chito, pining kethot tame dak Charchim Prisek along kachikimo aphansi pini tame nangbarlo. Lasi pini ilitum kachethan pon nangji jasemet akenangsot alam abang neli lasonsi pu-i ho. 2005 aningkan hala khei khei angbong kacharvo alam. Laso kacharvo alam abang ke non isi pini ningduk alam abang lahelo. Kopi athe, koson athe pensi laso kacharvo kedokok ma, lapen komatsi kechokche ma, halatum aphan kosonsi kangsai ma, halaso angdeng abang leledet. Lasi English pen kipu incomplete, laso abang ke ilitum chikimo angdeng abang ke pini isi pen nangdamlo pute neli ning ingsamlo pusi neli pudamji athema, hala nangkecheng pen kachikimo abang dak ingarpik sitame pini arni an abang ke dak penang arat atum abang ke song pen chenglok, rong pen kechenglok, jongjung pen kechenglok, ha det longri nangchari atum pen kechenglok, pirthe ta dak abang ke pini abang pen chikimolo. Lapen anparta me dak nangkele un-e an atum sitame ahem ahem pini arni kangsam milur kekai pon atum thek pon longji. Lasi la abang ke si kachikimo angdeng abang ke neli ning ingsamlo pusi neli puji. Sitame laso kachikimo along abang ke si keteng peder abang ke lahelo, buhet pen kachethan dam alam abang lahelo. Komat kopi koson ajoine pensi ilitum dak kacharvo nangkok ma, lapen hala kacharvo nangkok athe abang ri pamesi, ko hala kechokche atum aphan tarli pamesi kangsaiji aphan abang ke pini arni anta pleng pedetlo. Lapen pini arni anta Assam a Chief Minister ha Tarun Gogoi pen chenglok pini non Himanta Biswa Sarma anta mila so aphuthak abang ke tarli phu nangji pu abang ke angku pen barbedetlo. Lasi det longri kachari atum aphan tame kaike tame rat pensi ingdoi nangji, alam pethe nangji, lale tik keklem ke lasonsi theklong he. Lasi neli pudam pu abang ke la non hala 2005 aningkan dak dai avepin pen apran kachi-onang atum aphan jongsi ahok ahak, ha sining rengme along jongsi ahok ahak aning pangsamjin pen itum padodun nang pu matha pulo tangte lake atovar isivetlo. Halaso aningkan ahut komat atumsi kechokche ma halatum aphan ingsaisi la abang ke ingsai pamesi itum laso aning kangsam abang ke papleng unji pusi neli ahin pen matha. Langmili along ta lason thakthak bak. Lalo, ongdung atum abang ke non dak Charchim Prisek alongsi apran chi-onang chotbon pusi kematha atum do, ahok pen damlo, sitame ladet kali, Langmili along ta do, lasonsi along kaprek kaprek adim sitame ilitum areng ahu kesonang ta do, laso ahut, laso aningkan ahut abang ke. Lasi laso abang ke Karbi Anglong adang isi isi la abang ke kesung kepunang kadokave dolo. Lasi Langmili along sitame hadak abang kachikimo along esomsi haladak sitame kachikimo angdeng kedeng ponji aphan abang ke neli ahin pen abang ke choningri ponlo. La abang ke non kecheng abang ke kachari atumsi klemvek nangji pu alam ave. La abang ke ilitum hamphang asong ba jongjung pen sitame hadak abang ke kachikimo along e abang esomsi hadak ta pangcheng nangpo pusi neli ahin pen abang ke choningri ingtung. Lapen mo pijo pijo pen abang ke dak kachari abangphu bangphi atum sitame hadak abang ardi ensi alon pimuchot pusi neli ahin pen ta ningthelo. Lapen hala isi alam dothulang, la 2005 aningkan apran kachi-onang atum aphan abang ke isi compensation dak CEM akehai dak council pen lo, laso kipi do, laso compensation abang ke ladak Charchim Prisek along apran kachi-onang atum det dera along kaprek kaprek atum sitame itum kipu atum dolang apotsi la abang amen kadokave pu ri tarli pame pen hala kadokave aphanta kipi kapachetangji aphansi neli ahin pen tame choningri dunlo.